بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أهوال أهل النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أحبتنا في الله، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D la sɩngda sõsg ne soaba yoore n baood barka a yʋʋrã pʋgẽ. Yẽ la yolsg sẽn gubg naaba, yẽ la yolsg n welg naaba. D pẽgda lame pẽgd fãa gilli. D kota la sõngre, d kota la yaafgo, d kota lame t'a kãnddo, d kotame t'a maan d gũudum yɩ wẽng fãa gilli n yaa toom wẽng la d yẽ wẽnga. Yam ning soaba sẽn kãnde a yita kãnegda, bũmb me le ka be sẽn tõe n menemsa ye. Yam ning me soaba sẽn menemsa a yita menemda, tɩ bũmb me le ka be sẽn tõe n kãnda ye. Naada taab n tar n sũyẽ ne hakɩɩk n kõt kaset tɩ soab ka be sẽn sõm ne tũudum, soab ka be sẽn na n tũ n paam tɩlg dũnika la laasd daare. Rẽllame tɩ yaa bõn-naansã soab n yaa soab n yɛnga. A yɩlga a meng n zẽk a meng yɩ lagem n taar fãa gilli. Wala n le tar ne sũyẽ ne hakɩɩk tɩ d zu-soaba yaa d nabiyaamã Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa yem-sõngo n yaa tẽn-tʋʋma, tɩ d kot pʋʋsgo la tɩlgre d nabiyaamã yĩnga, la a yir dãmb n kõ sɩda la a sahaab sẽn yɩ nid d pãng rãmba lislaamdã zak pʋgẽ, la b rãmb nins n paoog bãmb ne malgre hal n kẽng dĩinã rolb raane. Rẽ fãa poorẽ tõnd pʋʋsda taab ne lislaamdã pʋʋsgo, yɛ tɩlgr koɛɛga la yolsg koɛɛ la albark koɛɛga tɩ d kot n kõ taaba kʋ soaba t'a tɩlgdo la a yolsdo la a paasd fãa gill bark. Rẽ la maana neema n kõdo, maan yɩɩdem n kõdo, la a le maan segr sõng n kõdo. Ne rũndã zaabra tõnd me n na n yik taaba tɩ yaa jumad thani wã yʋngã naas n soaba. Nabiyaam Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijra wã yʋʋm 245 n zemsẽ ne desembrã tuiirã sẽn 19. Yẽ sibr daare yaa 323. Tɩ d me sega taaba tɩ d yaa n na n tẽe taaba t'a b tõk ne tõnd me dĩinã yell n yaa Masjid Abubakar Kana zoe yaa tãngẽ, tɩ d kot soaba segr sõngo la barka n kõt taoor dãmb ninsba n yẽ sabab n na n tʋɩɩs seg taab kãnga. Ne mik tɩ misdame tara yõgendba, ya dĩinã yõgendba, ya lajina n tar tõk ne dĩinã taasga la dĩinã boolga, tɩ d pʋʋsd barka. La d maan doos n kõtba n kot soaba t'a paas b yam sõng, t'a paas b gad taaba, la paas b nonglem bãmb ne taab sʋka, la a zãagba ne wẽn-kõbg fãa gilli, la misrã zãma fãa gilli, la lislaam fãa gilli, n yaa wɛɛng ning fãa. Rẽl yãmb fãa gilli la sẽn deng wʋme d karsaamã n kõ vẽenem ne gomdame n yag ne bũmb ning zugu tɩ yaa n tar tõk ne wa lalga lislaamda dĩin pʋga, lalle la fo zãage bõe la fo na n lalle, bõe la fo na n zãage, tɩ ya gom ninsba n zoete n yel bãmba buud ne taab zugu. Tɩ sã n dat n kõ vẽenem n paase, yaa tɩ gomda mosã tawdihat mujiza hawla alwilayati almufida, gomda la woto tawdihat mujiza hawla alwilayati aw alwalaya almufida. Rel me yaa vẽenem la rat n kõ taaba wakat bilf pʋgẽ, vẽenem ning n zoete b sã n gomd wilaya maa walaya lalg ning almufida n tar yõod dĩinã pʋgẽ, lalg ning n naf dĩinã pʋgẽ. Rel ya gom-biis bãmba n zug la d me rat na n tẽe taaba tɩ zem tɩ beelame tɩ alwala'u maa tɩ beelame alwila'u maa tɩ beelame tɩ alwilayatu aw alwalayatu. Yõ a la arabɩem gomd wã pa moor wã, pa moor ye n kɩt tɩ gom-kãngã mosã yaa n yeela n sã n na n leb laar rãmbã nengẽ, a tara tõkre ne weemsã yiibu. Bala sã mikame tɩ waa wa karga tẽngre alwilaya, wilaya tʋʋlame tɩ b sã n gom yẽ yaa wa taoore, dĩinã taoore, maa zamaana n yaa wa tẽnga wa zamaan soogo tɩ boond tɩ wilaya, ma wa dĩinã naam zãabo, maa tẽng naab zãabo tɩ boond tɩ wilaya. La sã n mikame tɩ waa wa yaa n karg yĩng alwalaya, yẽ mosã teesame tɩ yaa nonglem almahabba, la a le teese tɩ yaa sõngre alnusra, la a le tees pẽnegre alqurb. Rel alwalaya bima'na almahabba walnusra walqurb, tɩ wakat sãnda a rɩkda maana wã yiibã fãa tɩ wã gomda wilaya t'a a maana wã walaya wã kẽebe, tɩ wã gomda walaya t'a maana wã wilaya wã kẽebe. Rel ala kulli hal yaa n dat n wilgi rel yaa nonglem yelle, la pẽnegr yelle, la sõngr yelle lislaamda dĩin pʋga, maa la arabɩɩmda bãmb me buudã goam pʋgẽ. Sã n gom wilaya ma walaya yaa tɩ n tar tõk n yel bãmba tɩ bĩm tɩ lislaamda dĩin pʋga pẽnegre la lalgo la sõngre tõe n wa zĩndame yamba a soaba wɛɛngẽ. Del soaba rata ne yamba t'a pẽnega, a rata ne yamba t'a lalla, a rata ne yamba t'a sõnga. Yõ a soaba n dat ne yamba mosã a lebendme wakat ninga soaba lallda a yamba, a pẽnegda a yamba, a sõngda a yamba. Nina tõe n sokame yam na n sõnga soaba neng bɔgɔ. Yãmb pa yẽ aya ninga suratu Muhammad: in tansurullah yansurkum. Y sã n sõng soaba, a sõngd yeelame, la soaba sõngra a neng bɔgɔ n yẽ tara a ma'ana tɩ pa ne mosã. Rel lalga yaa weemsã yɩ yamba sẽn na n lalla soaba ne soaba sẽn na n lall yamba, tɩ zu-noog ne yamb n tɩ yɩɩd ya yamba n na n paam tɩ soaba lalla lame. La kɛ yam sẽn paam tɩ soaba lalla lame, yẽ lalga lebga tɩlɛ, la f tõe n bao lalga mosã tɩ soaba lalga pa yɩ tɩlɛ fo zug ye. Yãmb fasemda gom-kãngã bɩ la soaba sã n lal fo n sɛ ya tɩlɛ fo lebga lall n taa mosã. Rel soaba yɩ foo nonglem, soaba pẽneg fooma, soaba sõng fooma, yẽ la fo zu-noog yɩɩd. Bala be yaa bũmb n pid wa, yaa nonglem n pidi, yaa sõnglem n pidi, yaa pẽnegr me sẽn pidi. Bala yaa soab ning n pida n tʋm tʋʋm-kãng la fo yaa abdun daif, fo yaa yam. Ba fo yet fo pẽnega soaba, fo ket yaa valeng. Ba fo yet fo nonga soaba, ket yaa valenga. La soaba nonglmã sẽn sig fo zugu, la a sõngrã sig fo zugu, la a pẽnegrã sig fo zugu, yẽ pida mosã, fo pa ne yella. Yẽ ket tɩ tõnd dĩinã reng taoore yẽ tõnd me dĩinã bãngdba bãmb me kõta vẽenem. Bala rũndã zamaana ned fãa tõe n wa gomdame n dogenda menga, maa n dõta menga, maa b tõe n wa gomdame n teesd neba ne wilaya wã ya waliinda yɛla. Wali yãmb wʋmda moorã pãn a zagl yaa wali, a zagla a yaa wali. Wali wa yaa neng bʋgɔ nebã yet soaba yem sõngo, a yaa soaba yem sõngo, a tara nonglem yẽ ne soaba sʋk, soaba tara a nonglem, soaba me zoaya la soaba noanga. Rẽnd yẽ me fo sã n pẽnega tɩ tɩ paam t'a soaba wa, soaba sẽn sõng yam ning yaa, fo sã n pẽnega tɩ tɩ paam soaba sõngro, fo pa ne mosã. Rẽnd tɩ bãmb neem mosã yemsã pʋga tõe n wa beem tɩ boond tɩ wali, maa yemsã pʋgẽ neb tõe n wa boond meng tɩ wali. Bala yẽ yaa soaba lall n taag, yẽ yaa soaba pɩt n taag, yẽ yaa soaba noanga, fo pa ne yella mosã. Yẽ kɩt tɩ tõnd dĩinã bãnga me kõta vẽenem. Rẽ la yetɩ wilaya wã yaa yẽ yaa bũmb n tar tõkne, bima'na al iman والتقوى المتضمنة للقرب بالفرائض والنوافل. يا إمام ابن تيمية قم للا ولاية ولا وتو ولاية بغا هي الإيمان والتقوى. التي ولاية ولين دا يل مسا سبب بينا ولا يل مسا يا تبوم نينا يسيت كون يل الإمام دا لني دا من سبيل يونغ ni الإيمان والتقوى la soaba yɛɛsga sɩf bãmba yiibã bee neda nengẽ, limaamda bee neng, soaba yɛɛsg bee neng, tɩ limaamda la yɛɛsg n kɩt mosã t'a pẽnegd soaba lilqurb, la a na n pẽnega soaba neng bʋgɔ bilfaraidi dĩinã n gãneg ya nit yaa tɩlɛɛg a rɩka sora, wannawafili dĩinã n gãneg ya ninsba tɩ pa tɩlɛ ye, la a tʋʋmda kõta yel-sõmde paasda pẽnegd soaba. Rel sor kãngã mosã yam ning sɩf tɩ yel-bãmbã sã n beene b boonde tɩ alwali. Tõnd dĩinã taoor dãmba yembre Imam Ibn Taymia koɛɛla woto, a talla a karen-biiga yaa Ibn Alqayim rahmatullahi alayh. Yẽ wilgame yaa wilaya waliinda dĩinã pʋgã, yam lan la soaba dĩinã pʋgã, alhaal yaa neng bɔgɔ yaa tɩ yaa miki tɩ b sifda yãmbã mosã ne almuwafaqatu bilwaliyi lhamid, الموافقة بالولي الحميد في محابه ومساخطه. ولي ولا عندا يا يم نينغا تي أتوما فونم أكويس فونم ألوير فونم نصب نينغا يم تصب يا الولي الحميد. وسورة الشورى سبحان بودامنتي الولي، وسورة زين بابي سبحان بودامنتي الولي، الولي الحميد. لل ولمتي صبا يبقى الولي لل في يعمل في ولي الموافقة فغتابة أي بوان في محابي يلي صبا النونغا تومني صبا النونغا لويني صبا النونغا كويسني صبا النونغا فو يتفي ولي موسى فو كويسا فو توما فو لويرا فوغنا ني صبا النونغا يلا في ولي لياوتو مساخطي yɛl n be be tɩ soaba gẽelame n kɩs n pa ra tɩ n ya loeese, n ya tʋʋma, n ya koeese fo waliinda tikrã bʋgã yaa n na mik tɩ me yɛl ning soaba n gẽ la a kisgi loɛɛ pʋgẽ wã fo fõgename, fo naaga soaba zĩ-kãng, tʋʋm ning soaba n gẽ wã fo naaga soaba zĩ-kãng, koees ning soaba sẽn gẽ wã fo naaga soaba zĩ rel wakat n anta waliyun. Rel yẽ mikdame fo lebga soaba wali la soaba pa woto a bʋ pid fu-goabga degl tɩ pa fo fũu ye ned ning fuu tɩ vuuda pa zemsda wa rel la a yãk n degl yõ. Yaa Imam Ibn Alqayim rahmatullahi alayh dĩinã bãngd n ket n deng taoor Alhafiz Ibn Hajar yẽ tɩ alwaliyu ãnda la wali المراد بالولي هو العالم بالله تبارك وتعالى والمواظب على طاعته والمخلص في عبادته. فتقو من يونين هم فصمنا على زليغي بل بيلم العالم بالله. Yaa ned ning n tar minim ne soaba, a tara soaba minim, a tara bãngre n tar tõk n ne naanda. La ned sã n gom tɩ yẽ yaa wali, mam sã n tee ne tɩ yaa wali, a pa tar kibar ne soaba ye. Soaba wɛɛngẽ bãngr ning n na n taasa t'a bãng soaba ma rẽnda, a pa tar bãng-kãng ye, a pa tar vẽenem ne soaba ye. Yõ a pipi العالم بالله المواظب على طاعته, ned ning n dũum n tabe a soaba tũudum zugu, n pa wãagd n bas soaba tũudum, pa tũ soaba kiuugu n gu poorẽ, pa le tũudẽ yẽ, tũ soaba yʋʋmde wa pidig n bas tũudmã, n tũ yopoe daare le gu zũngã wa la maam bʋd n pa pʋʋr wakata nu le ya wali kẽ yel solgemd maa yãk wakata yɩ n pʋn le ya wali yõ a yel solgemd. إذن المواظب ned n dũum n tabe soaba tũudmã zugu, la pa tek n dũum n tabade. المخلص في عبادته, ya neda t'a tũudmã a rãmbga ne soaba mosã, a fãa jira yɩlga la mosã tɩ ya soaba yĩng, a yɩlg tũudmã tɩ ya soaba yõ a la ya wali mosã. Alhafiz Ibn Hajar gomd la woto yẽ poorẽ. Imam Shaukani رحمة الله عليه yẽ wilg tɩ fãa gomd wilaya wã ma walimba الأولياء bãmb yaa ãnda rãmba. المخلص من المؤمنين, ya b kẽe sɩd kõatbã pʋgã, neb nins sẽn kõm sɩda n kẽ n go n sʋk n yiisi sib moamã zĩig wã be b log-logẽ wã. Yãmb sãn ne sãbg sã n yãsẽ yaa sib moamã tʋʋl n bee yɛ pa tẽngrã wɛ yĩngrã beene wilame wɛ ya bãanse b sãn pa gũub karg kaoodem yɩl n tabe wa ya toog wɛ yɩl n pa n kell n pa sãbg tẽngr n tõs moamã ya toogo. Rel المخلصون ya bãmb ya b kẽeme n go bãmbe sɩd kõatbã pʋgã, neb nins n yũnug ne sɩd kũuna limaam n go bãmb me mosã n sʋk n yiis tɩ bãmb mosã قربوا من الله, b pẽneg la ne soaba bõe yĩnga بطاعته واجتناب معصيته. Bala bãmb tara tũudum ne soaba, b taba ne tũudmã la b le pegl b meng n zãag b menga ne yɛl ninsba yẽ soaba kɩɩsga mosã n kɩt tɩ yõ a vẽenem yẽ tõnd me dĩinã bãngdba n deng taoor n wilgdi bũmb ning mosã n tar tõkre sã gom walimba yell mosã. Tõnd dĩinã pʋgã walimba bãmb sɩf rãmb la woto, bãmb no-kẽndr la woto, bãmb tʋʋm la woto ne neb ninsba n tõog n na n yãlse tʋʋm kẽes zugu n kɩt tɩ soaba koɛɛ wa alqur'ana pʋgã yeele: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ãnda rãmb la soaba walim, soaba lal n taasa ãnda soaba kõn tɩ bal kelg neere لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bãmba yaa neb tɩ yɛɛsg pa be ne bɩ sũ-sãams me le pa be ne bɩ sẽn dat n bãng wali wa yaa ãnda soaba meng leb n kõta vẽenemã. خير ما يفسر القرآن بالقرآن. قرآن wã ne maana ning fo pa le tõe ne wã ne walin maana pãng leena الذين أولياء la ãnda الذين bãmb la b rãmb ninsba آمنوا n kõm sɩda وكانوا يتقون la b yɩɩme n zoet b soaba. A yẽ فعل الأمر وترك النهي, b tʋmdame soaba yɛɛsga bõe yĩnga bala b tʋmda soaba sẽn sagle la b basde soaba sẽn gedga mosã. Yõ a koɛɛ n wat mo tɩ wãnda dat n wilg wã la soaba lal n taasa bãmb ãn haal la woto to nabiya Muhammad صلى الله عليه وسلم sahaba Amr ibn al-As رضي الله عنه wala hadith sahih Bukhari tɩ bala neb wa pẽgd b menga ne bãmb me b yaa nabiyaamã lal n taas, b yaa soaba lal n taas, yaa soaba wali yĩnga ya nabiyaamã lal n taas tɩ nabiyaamã tus yel-kãng n dɛgl la bãmb dɩka buudã yell n loe soka pẽnegrã ne nabiyaamã صلى الله عليه وسلم raoogmã ne nabiyaam tɩ bãmb dɩk me tɩ bãmb yaa wali yĩmba. Ya hadith wa sahih Bukhari tɩ nabiyaamã nan tus yel-kãng n dɛgl mosã. Nabiyaamã yeelame yaa إن آل بني فلان ليسوا بأولياء. La nabiyaam pa pʋʋd b yʋʋre ye, bala nabiyaamã no-kẽndr n malg soaba bala zĩig ning wa yaa sãbsgo nabiyaam pa tãada soaba yʋʋr pɛɛlga n pʋdɩ la fo ned ning n wa ne zogda mosã fo mim tɩ yaa foogo ya sʋtr ne fo إن بني آل إلا آل بني فلان ada zagda n buuda ليسوا بأوليائي pa mam lal n taase nabiyaamã wil la pa wãnd b yʋʋre n zãma pʋgẽ mosã n togsd b gomda ba mim tɩ yaa bãmb mosã. Nabiyaam bas na yeela: إنما وليي الله وصالح المؤمنين. Ãnda la mam lal n taase, mam lal n taa yaa ãnda Allah soaba yẽm pa yẽ suratul Araf pʋgẽ إن وليي الله الذي. Nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. La nabiyaamã yeele mam lall n taa ya Allah wa salih almuminun sɩd kõatba ya tʋʋm sõms rãmbã mosã bãmb la mam walima, bãmb la mam lall n taas pa buud yelle, pa rogem yelle. Yõ yaa nabiyaam sa sallam bas yeele lakin n bas nan kõ vẽenem n be maam ne nebã sok yaa lahum rahimun, b tara rogem maam ne bãmb sʋka yẽ kɩ tɩ b gom kãngẽ la maama nabiyaam sa sallam adulluha bi bilaliha n nan tõka rogmã bala rogm n be la waliinda pa be ye. Nabiyaam kõ vẽenem woto adulluha bimana asluha bi bilaliha ay bimana bi silatiha rogmã yel nan tõka la bãmb dɩk b beng tɩ taas zĩig ning b nan pa ta be wãnda tɩ wilgi waliinda a yãlsg zĩig lislaamda dĩin pʋgẽ makanatu alwala aw alwilayatu fi ddin bala yaa bũmb ninga n yaa zĩig ning ya martaba ya yãlsg zĩiga n lugi n kɩt soaba wilgi zĩiga tɩ ya surat almaida pʋgẽ innama waliyukum allah wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. عند لا يملا لنتا لهلام بيا يملا لنتا سمي عند يم سمن سوم برام سمي عند يم سمن نمن سبيه سمي عند إنما وليكم الله يملا لنتا يا إن سمن بينم إن سمن سون إن سمن ينونلم الله أدين يمنا عند يصاب مها ورسوله لا تنتوما محمد صلى الله عليه وسلم. نبي آمن سمي يملا لنتا بينم نونلم لا تيلو ورسوله تكبي والذين آمنوا. لنبي سون كم سيدا يم نتابا محاوة سيد قطبا يم نتابا موسى يم ملال تابا يم يتاب نونلم يم ينبي سنن سون تابا. إسلام بميلي هلام بيا عندهم الذين يقيمون الصلاة. لهلام يزمي هنتين توني بوس أو ويؤتون الزكاة. لبيان يبني الزكاة وهم راكعون. تبيان يبني يسني يغان مهرم وبيان يبني يسبا يغان مهرم رلا آية كانيا ودين بانغ بنينغي فزان لبي فنتا كويسا توتور وان سكن تيسنني باتي كويسا وزواتا من سيدنا علي رضي الله عنه. نزين بين صحاب صفوا أبو عبيدة رمى وبعد ابن الصامت رم فاجل وا بانغ كويس قد بين آية وانتيزينين رل قوا يا نتن كو بين موسى رل لهلام دين ولا لغا أترى نيال سوزين يا قاسم لا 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 كو تيويم ستابا الله الرسول المؤمنون. قمنا توازي كان نبي نيالو اول باوا لم تلي هلام بلا لغا زيا صبانين وبلا لغا زيا عند الرسول تنتوما نيني وبلا لغا زيا المؤمنون ستخاطبا نيني بهم كنتي باريا يتي ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. سبا بل كتاب أحكمت آيات قبل تويني منهم يعني حكمة. ومن يتولى الله ننين لا سبا لا تنتوما لا لهلام بانكم سيدموا لا عن صمت فإنهم هم الغالبون. فإن حزب يبقى زما حزب الله تزما ملك من تونك صبا زما تنغا بورزغي عند الرسول المؤمنون. لا عن صمت فإنهم هم الغالبون. لا صبا تنتوما لهلام باملوين لا صبا تنتوما لهلام وبام تصبا زما زين با بام با دتو يصبا زما يتنغان بورزغي يام فهم دا گوم دبي فإن حزب الله صبا زما زمان ني ريبريزنت صبا زمان ني صبا مبتيري في الأرض تنغا بورزغي عند الرسول تنتوما المؤمنون لهلام ستقاتبا زين با بام ليسوا حزبا لله وقالت يسوع زمي تبامي الغالبون بام لو ويندبا تنغا بورزو ويلبا نيم سيا تو وباني يلا إذن رل وان فاجلي يا نتن كو بين مو رل تون فامتي لا لا يل ولين دا يل بانو غام مو بانو غام دا ايلا ها يي دا زيتان موسى نبي اما صحابه معاذ بن جبل رضي الله عنه. N kɩ tɩ yẽ yeele bala Seedna Omar wa n mika lame. Seedna Omar pɩɩda nabiyaam miisẽ wã t'a zĩ nabiyaamã kabra kẽreng n kʋm ne a Muad bin Jabal. Seedna Omar sok ma yubkik, bõe n kẽes f kom pʋgẽ? La a yeel yaa: sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yʋmã soaba tẽn tʋʋm t'a yetne, soaba tẽn tʋʋmã yetne yaa: inna yasira arriya'i shirkun. Rel maan tɩ yẽ a n paood fĩi fãa yaa lagem n taare. Wa inna man aada lillahi waliyan faqad baraza Allah bilmuharaba. La yammo yamba n wa n tɩ maan n zũnga toadga, n wa n tɩ wẽga, n wa n tɩ namsa ned wa yaa t'a wakat man aada laqad man aada ned ning wa maan n tɩ zũng toadg n wẽge la a nams soaba wali soaba lall n taag yẽ meng n bao zabr yẽ ne soaba sʋka, a pusga zabr yẽ ne soaba tẽng n sʋka. Bala a bao soaba wali noor, a bao soaba lall n taa noor, a maan n zũnga toadga zugu. Yõ nabiyaam sa sallam yeele a Muad bin Jabal radiallahu anhu anta bã n yeele: inna Allah ab soaba yaa yuhibbu al abrar, soaba nonga neb ninsbã yem sõme wã, yem sõme wã soaba nong b lame. Al atqiya ya yems nins n zoet b soaba nonga yems kẽensã. Al aqfiya ya yems nins n gãnegd meng, n solgd meng, b pa pukd meng, pa neb n nong b meng pukri la a tãabo. Soaba nong ãnna al abrar al atqiya al akhfiya, yem sõme wã ya malgdba la yem sẽn zoet b soaba. Al akhfiya la yem ning solgd meng, pa neb n nong b menga yʋʋr puiu ye. Nabiyaam salam bã n yeele Muad bin Jabal hadith pʋgẽ: alladina ida hadaru, yani alladina ida gabu lam yuftaqadu. Bãmb ya neb ninsba baa tɩ sãn pa be zaba sʋka pa toor n sokd b yelle, b solgd meng keelem ya wa bãmb yel pa be sʋka pa kilsd bʋsg wɛ baa tɩ pa be zã. Ida gabu lam yuftaqadu, b pa ne tɩ pa be sʋk ye. Wa ida hadaru, b sã be zaba sʋk lam yud'u, b pa toor n boondba wa ye wa n ta ye taoore, pa toor n yet woto ye, b pa ne yelle. Walam yu'rafu, b yaa neb baa tɩ be zãma pʋgẽ b pa mi b tiir woto ye, b yɛl ka bãmb. Nabiyaamã sɩf b la woto: al atqiya ya neb nin zoet b soaba, al akhfiya solgd b meng, soaba nonga yems kẽensã mosã. Nabiyaam sal sal bas na sɩf ba tɩ bãmba mosã qulubuhum masabihu lhuda, soaba nong yems ninsbã la woto, qulubuhum b sũyã masabihu lhuda, wita pʋgẽ vẽenem ya kãnegrã vẽenem, ay b sũyã yũuga ne kãnegre. Bãmba yaa neb ninsba soaba sẽn nong mosã yakhrujuna min kulli ghabra madlima, b yaa neb ninsba tɩ wakat b yɩɩsd b meng, b yɩɩsd meng zĩig woo zĩig fãa ya wẽgd zĩiga, b pa kẽesd b too wẽgd pʋgẽ ye, b kokd b meng n pa wẽgd b ye. Yõ nabiyaam sa salm kõ vẽenem tɩ yaa n dat n yeelme rel tõnd fasem mosã tɩ waliinda yɛla dĩinã pʋg lalga tõnd pẽneg soaba, tõnd yɩ lalb ne tẽn-toomã, tõnd yɩ lalb tõnd ne taab sʋka, a tara alhaal dãmba, a tara sif rãmba tɩ neb ninsbã yaa ahlul wilayat almufida, tɩ bãmb waliinda b lalga tara yõod neba, tara nafa neba, yaa tɩ yɛl n be ya yẽga ya zãnda lugsa tã, zãnda lugsa tã n be be tɩ ned pa tõe n wa ya soaba wali ye, ned pa tõe n wa ya lallda ne tẽn-toomã ye, ned pa tõe n wa lallda ne lislaamba n sak n nan lal b lalg hachi. Rẽllame t'a tara zãnda lugs bãmb b tãaba pipi yaa tɩ boonda bãmb me tɩ yaa bima'na ahlu taqarrubi ila Allah bima yuhibbuhu Allah, ahlu taqarrubi ila Allah bima yuhibbuhu Allah. Bãmb yaa yems ninsba tɩ b sifda bãmb yaa zãma yaa pẽnegdba, b baooda pẽnegd b soaba la yaa ning bʋg sor bʋg la pẽnegd soaba ne bũmb ning soaba sẽn nonga. Tɩ yaa dat n yeele rag noor paga ne yemse tɩ b paam pẽnegd ne soaba tɩ yaa ne bũmb ning soaba n kisi, bũmb ning soaba n kis pa tõe n yɩ pẽnegd ne soaba ye, pa tũu taab yaa koom ne bugum n kiisd taaba n kɩt tɩ b zãnda luka yembr la woto soaba waliimba tẽn-tʋʋma Mohamad sal lall n taasa la woto, b yaa neb n pẽnegd soaba ne soaba n nong bũmb ning. Nabiyaam sa sallam soaba saglem tɩ wasjud waqtarib, maan sujud yẽ pʋgẽ waqtarib la fo bao pẽnegre, bao pẽneg ne soaba, fo na n pẽneg soaba ne bõe n kɩt. Nabiyaam sa sallam b sagl yẽ yẽ me pa reeg b na n tɛka a sagla lislaamã qaribu wa saddidu. Bõe pẽneg ne soaba la y tab n tẽ tɩlg zug mosã. Pẽneg ne soaba yaa yẽ la tũudmã yɛl mosã, yẽ la farin dãmba n kɩt. Abu Hurayra radiallahu anhu, yẽ hadith pʋgã yeela woto, yẽ hadith lqudusi a n taas n deeg yẽ nabiyaamã ning sa sallam, tɩ soaba yeelame tɩ yẽ pa nong ne a yamba, yamba paoot n tɩ pẽnege yẽ soaba ne bũmb ning soaba n tɩ nong n le ta faril dãmb nins yẽ n doglg ye. La yaa woto yamba ka bak mosã n pẽnegd soaba bilbil. ما يزال عبدي، رواية ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Faril dãmba tʋm poorẽ n pẽneg ne naafɩla wa tɩ yẽ sab hal tɩ soaba yee nonglem mosã n kɩ tɩ yã koɛɛga n kõt vẽenem mosã tɩ soaba waliimba b paamda pẽneg ne soaba ne tũudum sor mosã, b baooda pẽneg ne soaba ne tũudum sor mosã. N kɩ tɩ Abu Umama yã sahaba radiallahu anhu a yeelame tɩ ما تقرب العباد إلى الله بمثل ما خرج منه. يقوم نقول ما تقرب العباد إلى الله بمثل ما خرج منه. Ad yemsa ka tar sol ninga b tɩ paam pẽneg ne soaba n le ta bũmb ning n yi soaba nengẽ n wa b nengẽ wã. Yẽla bʋga alqur'an gomda tolsem yam ka be sol ninga n tõe n paam pẽneg ne soaba n le ta a nan tik alqur'ane بمثل ما خرج من bũmb ning yi soaba nengẽ la alqur'an. Yel fo tik alqur'an, alqur'ana sã n yɩ fo nuura, alqur'ana sã a vẽenem tɩ yẽla fo tikda del pẽnegr fãa gil-gil fo paama ne soaba mosã. Abdullah bin Mas'ud yeelame: من أحب القرآن فهو يحب الله ورسوله. La ned sũ-bil pʋgã sã n yɩ alqur'an nonglem d tikr n wilg t'a nonga a soaba, d tikr n wilgdẽ t'a nonga tẽn tʋʋma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muad bin Jabal radiallahu anhu awa sʋka nabiyaamã yẽ gom: قلت يا رسول الله أخبرني, yaa fo soaba tẽn tʋʋma, kõm kibare بأفضل الأعمال وأقربها إلى الله. Tʋʋmã pʋgẽ tɩ yɩ ne ziir la tʋʋmã pʋgẽ tɩ yɩ ne pẽneg ne soaba, yẽ yɩ ne ziiri, yẽ yɩ neerã n pẽneg fo ne soaba. Nabiyaamã na leka sallallahu alaihi wasallam: أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. A yel-kãngã paam ya toogo. Muad bin Jabal sã n dat n bãng yaa tʋʋm ning n tɩ zis n yɩ la n pẽneg soaba ne yaa fo n na n vɩɩme tʋʋm ning zugu hal wa tɩ kɛ tʋʋm kãng zugu, yẽ la baoogã mosã fo zelemda yaa na a maasre ne soaba yʋʋr tẽegre yõ la tʋʋm ning tɩ pẽneg ne fo soaba n yɩɩd fo vɩɩmã ne n tara n dugã pʋgẽ hal tɩ kũumã wa n na mik fo. أن تموت, wat n tɩ bee kaalem zugu ولسانك رطب, tɩ fo zelemã ket yaa maare من ذكر الله, ne soaba yʋʋr tẽegre. Idan yõ yaa bõe zãnda luka ye pɔgɩ goamã sõma bala m tẽename tɩ korengã sɩngre b reng n kõ vẽenem tɩ nebã kiis portable dãmbã la nebã togl b sũyã sos-kãngã buud ne taaba ned sũur n bɩ a rod wok n gilgde pa tõe n fasam yõ ye la b be miigrã pʋgẽ nedem tɩ d semb ne taab n yẽled bil-bilfu bõe yĩng tɩ f tõog n fasame. Tõnd wilame tɩ zãnda lugsi yaa tãam be be wa tɩ yẽ yaa waliinda zãnda lugsi a yembra la tõnd kõ vẽenemɔ yẽ pẽneg n ne soaba mosã. A yiib n soaba mosã yẽ yaa أهل الولاية المفيدة wa neb nins yã waliim ninsba tɩ bãmb waliimda nafd b lame yaa tɩ bãmb wã هم أهل الحرص على الحلال. Bãmb yaa neb n tɩ b sɩfd b lame b tara yã beedo b vɩɩmã pʋgã ne halala paoong b rãmbgã pʋgã yaa halal soɛ la b tukda n paame yõ sore waliimã soɛ la woto rel yem sẽn tuk b haram sore n kãas goabg la rɩtgo n yet rẽ n pa wa m taoor la n pa halal n be kɛɛngã la hara n wa taoora bala yẽ lebg halal n pa lʋɩm nu-pake n pa halal n lʋɩ nu-pake yẽ lebg halal. أهل الحرص على الحلال, bãmb yaa neb ninsba n sẽbd sʋka bãmb rãmbã b vɩɩmã pʋgẽ tɩ bãmb yaa halala rɩkdba, bãmb yaa halala la bãmb tʋɩɩsẽ b no-kẽndã wã pʋgẽ tɩ yaa dat لا ربا ولا رشوة ولا سحت ولا زور في تحريهم المال والأكل. Riba wa soɛ pa bãmb no-kẽndre zãmba soɛ kulum kalmẽ n fibgd ligd dãmba b yãmba mi. Fibgd nebã ligdi ne sɩlem no-kẽnda toor-toore, ligdã fibgri, ligdã zãmb harama soɛya, zulm-beed soɛya n kãas n pĩ bãmba pa b sɩf la woto ye. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Yeelame tɩ kõs sɩda ya lislaam la a wa n tɩ rɩɩb taab arzɛs ne sor ning n pa malg, sor ning n yaa zãm soɛ, sor ning n pa tũ sore, b pa ne yella. Idan wãnd yaa n dat n wilg mosã tɩ b no-kẽndã wã pɔglg yõ a wilaya wã zãndo lukã yembr la woto. Nabiyaam Muhammad sa sallam sahabga yaa Jundub bin Abdillah wala wa sal Bukhari, bala nabiyaam rãmb sahab sa waazu wã pɩɩg gom-kãngã zugu tɩ a sagsã pʋgẽ nabiyaam bas n yeela sahab sa yaa tɩ inna awwala ma yuntinu min al-insan batnuhu, pipi bũmb ning wala ad-bi kaalem poorẽ, a pipi zĩig ning n pusgi, a pipi zĩig ning n nan põoge a yĩn-tãndã pʋgã, a solgr. Awwal ma yuntinu min al-insan batnu, yaa pɔga pʋʋrã n deng n pusgdi, pʋʋrã n deng n põogdi. Ya hadis sal Bukhari, ad-bi kaalem poorẽ bela sengda a yĩ wilsã fãa ya pɔga zĩigẽ mosã. Nabiyaam sa sallam bas n nan gom ne sã b yembr fa in istataa minkum alla ya'kula illa tayyiban falyaf'al. Yãmb pʋgẽ mosã bɩ ned fãa yĩl sẽba soka n da wa tɩ rɩ rɩɩb ning rɩllame tɩ ya yɩlgemde, rɩɩb ning yaa halal mosã. Yõ nabiyaam sa sallam kõme n na n wil tɩ baoobã sora tõnd paam tɩ yaa tõnd rɩɩb, tɩ yaa tõnd yũug, tɩ yaa n yeelde, tɩ yaa n met n kẽede, tɩ yaa sẽn zombde a ad mi fãa yɩ tagsɔ wala b sã n kẽ pak futa woto, futa fãa n ka halal fãa yaa halal fut bɩ fo bõn-zãmdã yaa halal bõn-zãmdã, fo zaka fo me wã tãn-koeem ka be be yaa haram tãn-koeem, a fãa gil yaa halale. La yãmb sã n ge ad mi nooro fãn tar nak n ge nina n me roto a zagl dãmba b ansa pukb b taab ka be zãma y taarame yã, a fãa gil yaa halal bɩ yel solem t'a tara ka tɛka tẽngsã pʋgẽ. Rel ned fãa fo gãagẽ wã, fo bõn-zõmdgã, fo yermã, fo rɩɩba, fo yũuba, a fãa gilli sor bʋg la fo tõe n paama n kɩt yãmb pa yẽ. Nabiyaam sa sallam a sã n dag n mek fajira yaa nabiyaam yeel: "Allahuma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala." Noorã tã bãng nafa wala bãngd me n pa tar yõod yaa woto to. Nabiyaam sa sallam rizqan, rɩɩb ning ya tayyiba n yɩlge, rɩɩb ning n yɩlg n ya halala mosã. Yõ nabiyaam sa sallam dag yẽ koto la tʋʋmde, tʋʋm ning soaba sẽn nan de bala tʋʋm be be f tõe n tʋmame tɩ soaba pa rɩɩ wã dẽn la taaba woto ya yẽgre yẽ kɩ tɩ boolga b na moon n bool b lʋɩɩsame bao halala, bao arzɛka sor ning n malga yaool n wã ne tũudmã yel: ya ayuha rusul kulu yũna fi'l al-amr kulu min at-tayyibat. Tẽn-tʋʋm bala woto sor ning yãmb nan dɩk n paam tɩ yaa yãmb ligdãmbã yɩ arzɛk y rɩɩba halal n yɩlge yẽ poorẽ wa'malu salihan, la y tʋm tʋʋm sõngo faril dãmba tɩ fo bãng tɩ bõe bao halalame yẽ faril wa wakat nu ya faril, bao halala ya faril wa ramadana loeesã ya faril, bao halala ya faril wa zakã ya faril, bao halala ya faril wa hijind ya faril. La nebã tẽedã rɩka lame n badg taaba kulu min at-tayyibat, sor ning fo nan tũum paam arzɛka yẽ baoa t'a yɩ halal yẽ tɩlɛ, wa amalu salihan, diinã tʋʋm me ya farillame yẽ me ya tɩlɛ tɩ tʋʋlsmã ned baooda halala ya tɩ na yẽ yãagre la teelg ne bũmb t'a tʋm tʋʋm sõngo rel yõod pa be ne yamba t'a sã n paam tɩ yẽ pa yɩ teelg ne t'a nan tʋm tʋʋm sõngo bũmb ning tõnd n paama ya yãagr ne tõndo, ya teelg ne tõnd linamala salihan, bũmb tɩ tʋm neere la tõnd n paam bũmb ning yẽ sã n lebg koaka, lebg gɩdr ne tõnd, tus tõnd n zãa min al-salihat. Yẽ mosã yẽ pa le tar yõod ne tõnd, yẽ pa ne'ma ye, yẽ yaa neqma. Ne'ma yaa n sõng fo pag ning fo n furi t'a sõng fo fo pẽneg soaba, rao ning fo n paame t'a sõng fo fo pẽneg soaba, zak ning fo n paam t'a yɩ soab n pẽneg fo ne soaba, bõn-zoamdga a woto kam nins yãmb paama kamba yɩ soab n pẽneg yãmb soaba. Rel tõnd bõn paam sã fãa gilli a sã wa pẽneg tõnd ne soaba ne'ma, a sã wa zãag ne tõnd soaba neqma pa a yembre b pa ne mosã. La yõ yaa bõe Jundub bin Abdillah radiallahu anhu. N kõ vẽenem ne nabiyaam sa sallam hadith pʋga ad biiga yaa pʋʋra wɛɛng n deng n pusgd la nabiyaam sa sallam bas n baa ne haditha yaa: faman istataa, yãmb pʋgẽ ned ning wa n tõe n sẽba soka alla yuhal bainahu wa baina aljannati, tɩ b ra wa tɩ gɩdga yẽ ne arzãna soka la sabab bɔgɔ bimil'i kaffihi min damin ahraqa falyafal. Ned fãa sẽba soka tɩ b ra wa tɩ beooge, ra wa tɩ gɩdge yẽ ne arzãna soke t'a sababa bõe ne n zemse nug-paoka zɩɩm tɩ yaa yẽ n daa zɩɩm kãngẽ nug-pak zɩɩm n na n zems nug-pak tɛka bimil'i kaffihi min damin ahraqahu, fo nug-pak zɩɩm n na n pida pʋgẽ tɩ yaa fo wɩdem zĩ-kãngẽ fo sã n wa tõe n da maan yel-kãngẽ bũi tɩ b ra gɩdg fo ne arzãn botom gomda maana ge yõ bõe nug-paok zɩɩm la sã n zɩɩm ka tɛk zĩrame ka tɛk n daag n daag n daag tɩ nabiyaam tɩ zɩɩm n daag tɩ pa tũud n sor mosã zem nug-pak tɛka ya gɩdre ya beoogre yamba ne arzãn sʋk mosã ges yella mosẽ ge yel solgemda ya ned sẽn yãk a meng yõore bãngdã wilg a pa tar sor n tõe n kẽ arzãn ye dɩlla t'a pii bugmã yaood wã sãn mikame t'a yaa tawhiid soaba bala a yãka yõora a pa paam weoore, a pa paam wakat ning n tuub yɩ katl n nafse ne ya yẽ so yõora f pa kõ sor t'a yãka menga yõore na wa n gomd zĩn-zẽnga fo n soa bũmb ning bala tõe n maam nem yõore n kom meng fo n yãk f meng yõora. Nabiyaamã yeelame hadis sal Bukhari bũmb ning fo n tar yãk f meng yõora yẽ la b rɩkda maan t'a leb bugum sã n sʋʋla fo kõsd meng maanda bugum sʋʋg kõ fo kõsd meng jahannama pʋgẽ sã n bugrã wa yaa woto bũmb ning fo n dɩk n kʋs menga bala fo pa paam vɩɩ ning n tuubi n yɩ katl nafsa dãmba wa fo pa ne mosã n kɩt t'a yɛla a zu-leere a yella a yel kãseng yella yõ yaa bõe yiib n soaba yẽ zãnda lʋka halala wɛɛng tãab n soaba ya awliya yaa tɩ nabiyaam sa sallam bulgi tɩ beene wã mosã yaa na tã n kõ vẽenem zãnda luk ning ya tãaba yaa tɩ ahlu التودد والتلطف bãmba la walimba sɩfa tãaba la woto pipeelem tɩ yaa n pẽnegd b soaba yiib n soaba yelem tɩ yaa neb ning tar yã beedo ne halal tãab soab zãnda luk n be b nengẽ yaa tɩ bãmb yaa neb ninga b sɩfdb la nin-nonglem bala pa tõe n faam tɩ neb gomde nahnu awliyaullah tõnd yaa soaba walim soaba pẽnd tɩ neb me yaa soaba tũudba tɩ yãmb pa rat b n tɛgdba n tabdba n rabsdba n kʋʋdba n tuiidba yõ pa sakd wa rel التودد nonglmã bãmb ne taab sʋka yõ a zãnda luka yembre yõ la awliyaullah b zãnda luksa tãabã la yõ a sãn pa bɩ yãmb nengẽ bɩ yãk y meng yʋʋr awliyaullah pʋgẽ nonglmã lomlomã bãmb ne taab sʋka gãneg menga bãmb ne taab sʋka n kɩt tɩ Sayyidina Omar radiallahu anhu a yeelame tɩ nabiyaam sa sallam yeelame inna min ibadillah bee soaba yels pʋga la unas neba ma hum bi anbiya wala shuhada b pa nabiyaam dãmba b pa jihad zabdba la n be be bala yagbituhum al anbiya wa shuhada yawm al qiyama la hadda nabiyaam dãmba nob ya nabiyaam dãmba jihad zabdb nabiya jihad zabdb bãmb meng na saagdame n dat n paam bãmba alhaala b be yaa ning zugu min makanatihim ila Allah b pẽnegr la b yãlsg ning soaba nengẽ nabiyaamã n kõ gomda woto sahab sã naag tɩ qalu tukhbirhum ya rasul Allah tõnd n dat ne fo kibare ne bãmba alhaala mosa man hum bãmba yaa ãndarã nabiyaam sẽn qawmun sẽn dat n bãng bãmba yaa neba tahabaw bi ruhillahi b yɩ taab nonglem soaba yĩng nonglem ala gayri arhamin bainahum tɩ pa tũ ne rogem n be ne bãmb ne taab sʋkẽ pa yetɩ yaa moa ne moa silmii ne silmiiga ma zag ne zag pa rogem n yĩng kɩt tɩ b nong taabã ye nong taabã rogem n yẽ beem la bãmb nong taabã su-billa n pid ne nonglem bãmb ne taab sʋka yaa tɩ soaba yĩng tɩ rogmã vʋʋd n pɔgd mosã tɩ zĩnd-daarã vʋʋd n pɔgda tẽng n biilmã vʋʋd n pɔgda lakin a sẽn nonga tɩ wa yĩnga ya bi ruhillah soaba yĩnga n keta pɔgda n keta yaopa la ke kẽemame ruhullah soaba yĩnga la wa rũndã yaa toog wɛ fo tɩ yẽ neb tɩ b wa nong taaba bala bon ya yarg maam ne tõnd yaa yars ne taaba tõnd yaa silmiis ne taaba tõnd yaa bʋ-sẽes ne taaba tɩ b nong taaba ya buudã nonglmã b nong taaba tõnd yaa raasa biis ne taaba b nong taaba. B zĩnd n taase saka yembre yaglmã yẽ n kɩt b nonga, lakin nabiyaamã luiisame soabã yĩnga, yẽ kɩt neb sẽn nong taab soabã yĩnga lags sã wã pɩɩ fãa sakda bas tɩ loogã la neb sẽn nong baa tɩ ya rogem yĩnga lags sã wã pa tõe n bas tɩ sa ye. Bõe kɩt tɩ rogmã pʋgẽ yaa neb gẽ taab yaa hal tɩ rogmã tɩ gẽebã tɩ sik kambẽ la yagensẽ laysa lillah nonglmã yaa pa soabã yĩnga, yaa rogem yĩng nonglem n kɩt lagsg sã wã pɩɩ bãmb taab sʋkã gẽegã sigda kambẽ n sig yagemsẽ neb sã n nong taab tɩ ya ligd yĩng lagsg sã wa wa tɩ ya wala pa tol n mi taab yaa ye. Bũmb ning yãmb wa n tɩ nong taabã yĩng fãa sã n pa soabã yĩng bala lagsg sã wa ya toog tɩ yãmb yaaf taab la neb n nong taab soabã yĩng lagsg sã wa yaaf taabã ya yol-yole la yãmb nong ne tɩ yaaf taabã a tooga wɛ laysa lillah sã n yaa soabã yĩng bala yaafgã ya toog n namsd admi la na wa n sa la n bud n pa yaafde hal n tɩ tee laasrã a yõ bala mikame tɩ nonglmã pa soabã yĩng pa nabiyaam sã tahabaw bi ruhillah ala gayri arhamin bainahum pa yet tɩ rogem yĩng la b nong taaba ye wala amwalin yataatawnaha pa ligd n tigmu b ye pa ligd yĩng la b tig taaba ye tʋmd n taar yĩnge pa yõ a baa yembre. Nabiyaam sa sãn bas naoẽ fa wallahi nuruhum yani fa wallahi wajhuhum la nur bãmba mosã la a da b nemsã pĩnda ne a nuura wa hum ala nur bãmb meng bee a nuura zugu nuura mimbar dãmb zutu n kɩt tɩ nabiyaam meng toor n sagd neema ning bãmb man be wã jihad zabdbã ne b alhaala to-to bãmb me nemsã wita nuura wa hum ala nur tɩ be mimbar dãmb zut me yaa nuura ãnda rãmba neb n nong taab soabã yĩnga tɩ pa tũ ne rogem pa tũ ne arzɛka. Nabiyaam sa sãm ida la yakhafun bãmba yems kẽensã la yakhafun bãmb kõn tol n paam yɛɛsgo pʋ yẽ yɛɛso ida khafa annas nebã wat n be yɛɛsg ning pʋgẽ wala yahzanun b kõn sãam b sũyã ida hazana annas nebã wat n sãam b sũyã wakatẽ zeng raara tãabã la woto.